Belli ki Turgut kardeş hata etmiştir Bamsı. Beyimin niyeti köpeğin marifetlerini ortaya sermektir. He ya. Hadi Turgut kardeş o haltı yemiştir. Biz yemedik mi kardeş? İçimizden beyimize söylenmedik mi? Türlü türlü vesveselerle içimizi çamurlara daldırıp çıkarmadık mı? İyi de kardeş. Beyni bırakıp çekip gitmekle ne ola? Turgut giderken gitme demedi deyi beyimize içimizden kızmadık mı kardeş? Sen ne dersin kardeş? Kardeş, ben derim ki hatayı, günahı önce içimizde arayalım. Turgut kardeşimiz gaflete düşmüştür. Düşmüştür de biz ne ettik kardeş? Müsaade var mıdır beyim? Beyim, müsaaden var mıdır? Oturun. Turgut Alp bir hata etmiştir beyim. Beyim, biz de iki hata etmişizdir. O gaflete de düşmüştür beyim. Biz de beyimiz ne etti deyi iki defa o gaflete düşmüşüzdür beyim. Onu affedesin beyim. Yalnız onu değil. Bizi de affedesin. Biz de kararına öfkelendik. Hata ettik. Ben size bu yola varmadan evvel bu yol uzun bir yoldur demedim mi? Dedim beyim. Dedim beyim. Bu yol nice acıyla, nice belayla örülü. Dedim beyim. Dedin. Cenk meydanında yiğitliğiniz pusatınız kadardır. Pusatınızın ermediği yerde zaaflarınıza yenik düşer, cengi kaybedersiniz demedim mi? Dedim beyim. Dedim beyim. Şimdi sorarım size. Bu yolda benimle birlikte yürümeye emin misiniz? Yola varırken hamdık beyim. Lakin şimdi iyice pişmemişiz. Anladık. Senin gibi yanmak beyim bize daha nasip olmamıştır. Bizi affedesin beyim. Bu yolda senin gibi yanmak için baş koyacağız beyim. Bilesin. Turgut'a gelince o da her yiğit gibi kendi yolunda pişecektir. Allah yolunu açık etsin. Amin beyim. Amin beyim. Sabah Halime Sultan'ı alıp yola koyulacağız. Hazır olasınız. Emredersin beyim. Emredersin beyim. Sana inandım. Sana güvendim. Ne oldu? Hiç. Koca bir hiç. Ne Şehzade'den ne Ertuğrul'dan bir haber bile getiremedin.
Ben ne yaptıysam devletimiz için yaptım. Sultanım Alaaddin için yaptım.